Azul fell-awen, seg wudem ɣer wayeḍ, gar wid, gar tid d wid i d-yewwin arrazen n tesbeddit Tiregwa di teẓrigt-ines 2975, s leḥsab-nneɣ, aḥsab amaɣrad neɣ le calcul n calendrier universel, aseggas n 2025, i tikkelt-a d yiwet n tnebgit d tameṭṭut i yewwin arraz wis kraḍ n tullisin n Belɛid n At Ɛli n Tiregwa, tagi d Massa Racida Taqurraft. Mayni, azul fell-am. Azul fell-ak a Mass, azul s wid akk i ɣ-d-ittwalin, ansuf yes-wen yid-neɣ di tedwilt-agi. Massa Racida Taqurraft, taselmadt n tutlayt n tmaziɣt deg tesnawit i d-yezgan deg tɣiwant Timizar, ɣur-s akerdas neɣ ldiplum n master deg tesnilest n tmaziɣt i d-tewwi aseggas 2013 deg tesdawit n Bgayet. Akka, d nettat i d-yewwin arraz n Belɛid n At Ɛli wis kraḍ s tullist Aẓru n Ugni. Aseqsi-w amezwaru, a Racida, d acu d aḥulfu-inem? Iban kan, ferḥeɣ yis, ferḥeɣ aṭas yis. Dɣa d arraz n Belɛid At Ɛli, c'est le premier romancier s teqbaylit, donc ferḥeɣ yakan imi d arraz n Belɛid At Ɛli, c'est une figure emblématique di tira n tmaziɣt yakan, d amaru amaziɣ, d amaru amezwaru n wungal s teqbaylit. Donc, je ne peux être que flattée. A Massa Racida, Belɛid n At Ɛli, fell-as qqaren-d d anagal amezwaru, le romancier amezwaru, maca llan kra qqaren-d Racid Ɛlic i d-yessufɣen tazwara iseggasen n 80, axaṭer adlis-nni yura, yeqqar Lwali n Wedrar, llan kra i t-yerran Llan kra i t-yettarran d tullist, ouais. Llan kra qqaren d ungal. Acu d tamuɣli-nnem kemmini? Bon, ur t-ɣriɣ ara entièrement bac ad d-iniɣ est-ce que d ungal neɣ ad d-fkeɣ ṛṛay-iw neɣ amek, mais akka, llan wid ad t-yerren d ungal, llan wid ad t-yerren d tullist ɣezzifen, mais à ma connaissance, ilaq, c'est d ungal, akka, ɛla ḥsab wamek i ṭṭfen awal di taggara-agi, icuba-yi Ṛebbi d ungal. Massa Racida, d akken azwel-agi d yiwen n uzwel, ɛni n udlis i turiḍ aseggas yezrin, win umi tefkiḍ, ɛni Aẓru n Ugni, yella wannect-a? Aẓru n Ugni d azwel n wammud n tullisin, wagi d-kkseɣ tullist-agi yewwin arraz n temsizzelt-agi n Belɛid At Ɛli. D ammud umi semmaɣ tullist-agi, Aẓru n Ugni, d tullist tis 11 taneggarut deg wammud-agi-nni. Donc, azwel-agi n Aẓru n Ugni, fkiɣ-t i tullist taneggarut, fkiɣ-t daɣen i wammud-agi-nni. Wagi d udlis-inem amezwaru, neɣ yella win yellan uqbel? Donc, adlis-iw amezwaru i d-ssizergeɣ d wagi-nni, Aẓru n Ugni, d ammud-agi n tullisin, i d adlis amezwaru, 2024 i d-iffeɣ. Adlis wis sin d ungal. Yeffeɣ-d ar teẓrigin Imal, akka i ttwaliɣ. Voilà, tiẓrigin Imal, tazwart-ines sɣur Mass Ɛellawa Rebḥi, mi ara iniɣ tanemmirt tameqqrant. Adlis wis sin, atan deg wussan-agi d-itteddun ad d-iffeɣ, d ungal. Mi semmaɣ Agemmaḍ i waktayen, ad d-iffeɣ deg wussan i d-itteddun. Sɛiɣ daɣen kra n yiḍrisen i d-suffɣeɣ igi sur internet, en 2023, 2023. Kra n tmucuha umi xedmeɣ tasuqqilt, d tid i d-uriɣ iman-iw yakan s usugen-inu, ad d-ffɣent diɣ deg wussan i d-itteddun. Akka. Akka, ihi, ma yella I wayen iwejden, yeɛni. Akka. Akka, ulac ccek ma d-tessufeɣ Racida Taqurraft ungal-is amezwaru, ulac ccek ad d-nuɣal ɣur-s. Tadwilt-agi d taxfifant kan, wakken ad d-nesken kan udmawen n wigad i d-yewwin arrazen n Tiregwa, akken ma llan, twalam-d kra n wudmawen uqbel, tura d Racida Taqurraft, maca mazal wigad i d-iteddun ar zdat, nekkni nettraǧu tiririt-nsen, wakken ad ɣ-d-rren, ad s-nexdem tadwilt. Racida, ur ẓriɣ ma yella win i tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ, ad nekfu yes tadwilt-agi. Bon, tanemmirt tameqqrant i i tuddsa Tiregwa i d-yessuddsen timsizzelt-agi-na. Tanemmirt akk i wid yellan deg Tregwa, tanemmirt i wid i yellan deg isem-is, la commission n temsizzelt-agi-na, voilà, inezrafen n temsizzelt. Tanemmirt i keččini daɣen i ɣ-d-issawlen tadwilt n wass-agi. Tanemmirt akk i wid i ɣ-d Akka, tanemmirt i Muhatma Racida, mazal ad nawi udmawen nniḍen n wigad irebḥen arrazen-agi n Tiregwa, maca nettraǧu kra seg-sen mazal ur d-rrin ara, ɣur-sen i tella, mačči ɣur-neɣ. Nekni nettaf ad d-ɛeddin akken ma llan wigad-agi irebḥen, am akken nxeddem yal aseggas. Wakken ad nekfu yis tadwilt-agi, ad d-ismen nekk d Racida Taquraft, ad nuɣal ɣur-s war ccek ma d-iffeɣ wungal-ines amezwaru. Akka i wen-d-nniɣ, tarzeft-agi d yiwen umeddakel, d aprofesseur, d aselmad n tesdawit di les Émirats Arabes Unis, ixeddmen yiwen leqdic-agi-ines mliḥ mliḥ. Wagi lprofesseur Ḥsen Bunsur, i ixeddmen, d-ittawin akk ayen yellan di tgemmi amẓawan-nneɣ, neɣ le patrimoine artistique n inaẓuren-nneɣ imeqqranen, isekcem-iten di tegzi n tmacint, l'intelligence artificielle, isufuɣ-d agerruj-agi. Mass professeur Ḥsen Bunsur, ad nuɣal ɣur-s i tadiwennit ayelin ɣezzifet yid-s, maca sya ɣer din, ad ken-ǧǧeɣ ad teslem akkaki abruy s kra n yimẓawanen i ɣ-d-iceggeɛ, i ɣ-d-yuzen, wass-nni tanemmirt, s uẓawan-agi ḥlawen n tegzi n tmacint akked wayen yellan deg tigemmi tamẓawan-nneɣ. Walit-tt-id, s wanect-agi ad nekfu tadwilt-agi d-iseblan nekk d Racida Taqurut, sya nemlil d udmawen nniḍen n wigad irebḥen arrazen-agi n Tiregwa, neɣ d udmawen d isental nniḍen s umata, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Nettmenni a wi stufan, ma yella ulac iɣeblan, ad nnadi timura. Yiwen lɛilm d ameqqran, deg idurar akked iɣeẓran, leḥcic ajeǧǧig tara. Leɣwabil akked iḥerqan, iṭij aggur d yetran, i ixelleq bab lqedra.